Дирбиэн-дарбаан күннэргэ дирбиэн-дарбыйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Үлэһит бааһынай үлэтин түмүктээн, үүнээхтээн тахсыбыт көҥүлбүт олоҕун барыктаах-сарыктаах кыһаҕа кытардан, баабырдаан балталаан баргыйан иһиэххэ. Татыйык ыллыыра, сүрэх-быар манньыйыа, сүрдээхтик умайыах, Татыйык ыллыыра тапталын туойара, тардара-кутара сүрэҕин туотара. Мин оҕом, Лаанык кыыс, Туллук кыыс, Туорах кыыс, мин чычаам, мин куукам, ылларан таптатан ымаҥныыр, далластыыр, ытыыһа тарбаҕа туллуктуу тарыктыыр, Татыйык туойара тапталын туотара, нуурайар чуумпу күөл дьиримнии истэрэ Нусхайар чугас тыа мичиҥнии күллэрэ: «Мин оҕом Лаанык кыыс, саҥа кыыс, саргы кыыс, мык-мык мускучук, чык-чык чыгычык, үҥкүүлээн, көтүөлээн, битийэр бэйэҥниир, үөрэхтээн, көтөхтөөн, күлэхтиир мичиҥниир, сүрэх-быар манньыйыах, сүрдээхтик умайыах, татайык ыллыыра тапталын туойара, тардара-кутара сүрэҕин туотара, мин оҕом Лаанык кыыс, күндү кыыс, көмүс кыыс, тулукчаан, туорахчаан, куустаҕа ыллахха дьэ, ордук ымаастар, кугаастан төбөтүн абыран сыллатар. Ол курдук орто туруу дойду алгыстаах араҕас талбарыгар, алтан нээкэ таалатыгар үрдүк мындаатыгар, үөбүр өрүһүтүгэр үөһэ өттүттэн үс өргүстээх үргүүр үргүйбэккэ, алын өттүттэн алта өргүстээх аргыр аргыйбакка, бастакка бараммат барҕа баайдана кэстэккэ кэхтибэт кэтит кэскилэнэн, урааҥхай туйгун улуу дулун олорбута эбит үһү диэн олоҥхо буолбут эбит. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргиэр балкыыра, Ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа умайан тырымныыр. Харака муорака саалыгар, харылыы баргиэр баалыгар уһуллан уоҕуран үүммүтэ, умайар урсуҥҥа күлбүтэ. Өрөгөйдөөх өрөбөлүүссүйэ иннигэр өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрүөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүн да диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Үлэһит норуот, хамначчыт кулут, уһугун, олоххун оҥоһун. Тойоттон толлума, баайтан бахтыма. Сор муҥумнуллуо, кэрэ кэскил кэлиэ. Икки атахтаах эрэйэ чэпчиэ, икки атахтаах улахан, икки атахтаах таҥара. Будулҕан тумаҥҥа, чигдааннаах дьыбарга, буорахпыт буруота бурхаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтэ анатарга, түннүктүүн, үөлэстиин барыта доргуйар. Биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы билбэккэ булдьабыт ыйылыыр, бааһырбыт большевик өрүтэ мэҥэйэр, баастарын көрдөрөр, хаанынан хардыргыыр, хамандыыр, хаан хааҥҥа, кэннинэн кэхтимэ, хапыт хараҥа хаайыыны хайыта сынньартан харыастан биэримэҥ Бинтиэпкэ доҕордоох буойуттар этибит, мин өллүм, мин эппин таһааран кириэппэс оҥостуҥ, кытара сандаарар умайар былааҕы үрдүбэр туруоруҥ, өллөрбүт даҕаны өлөрсө сытыахтыҥ, мин эппин таһааран хаххата оҥостуҥ, Өллөрбүн даҕаны өстөөхпүт буулдьатын өттүкпэр, сүрэхпэр түһэрэн тохтотуҥ, адаардаах арҕастаах таас дьааҥ анныгар, аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар бааһырбыт большевик кэриэһин эппитэ, барыбыт бааһырбыт сүрэхпит тэппитэ. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота бурхаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытарга түннүктүүн үөлэстиин барыта доргуйар. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйү-күһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрөтүөхпүт. Улуу убайбыт Владимир Алексеевич Ойуунускай «Бастыҥ барҕа баһыыба» диэн хоһоонуттан быһа тардыы. Аҕаттан, ийэттэн айыллан үөскээбит аан ийэ дайдым араҕас далбарыгар хаспахтаах хараҕым уутунан сууммутум, хааннаах хара көлөһүммүн тохпутум. Сири-дойдуну силлиэ курдук сиксигинэн ытыллан сииккэ сиэлбитим, хаарга хаампытым. Тоҕус дьогдьоот тумулугар, тойон хотут туһугар токуччу тоҥон хатан сылдьыбытым. Ас-таҥас иннигэр алаһа дьиэни билбэккэ, аал уоту оттуммакка атыыланан сылдьаммын, кумах хоруо курдук тэпсиллибитим, кунан оҕус буолан көрүллүбүтүм. Ким көрбөтөй, кулут батараак эрэйдээх куолайа кубарыйа кууран куллугуруурун. Ким билбэтэй, хамначчыт дьадаҥы эрэйдээх куттаҕын аччыктаан кураһайы кураанахтанарын. Кулаак буржуй кубарыччы обороннор кулут кумалаан боруодата буоламмыт, кырыыска этиллэн, кыһалҕаҕа тэбиллэн, кыра-хара норуот аатырбыппыт. Чэ эрэ, дьиэҕит аанын тэрээн тураҥҥыт, дьэбэрэлээх дьиикэй бииһин уустара уоттаах хараххытынан утары көрүҥ, уоккутун умуруоран, уйаҕытын суулларыҥ. Я судьбой своей доволен, радости предела нет. Это счастье бесконечно будет длиться много лет. Пусть еще клубятся тучи, но как солнце луч весной, Плоть от плоти, кровь от крови, в мир пришел ребенок мой. Сердце моего частица будет биться много лет. Я тебя благословляю, мой малыш, мой ясный свет. Ты счастливая награда за великую любовь. На руках тебя качая, я целую вновь и вновь. Над тобой склоняюсь нежно, охраняю твой покой. Птенчик мой своим дыханием обогрею в час ночной. Большей радости не надо, лучшего удела нет. Это счастье бесконечно будет длиться много лет. Не для всех еще свободно, солнце светит над землей. Ты об этом должен помнить, жаворонок, милый мой. Пламя веры в человека пусть горит в твоей груди. Стань защитником народа, за свободу бой веди. Всеми помыслами светлыми и на слово острым будь, я тебя благословляю, мой малыш, на ратный путь. Озарен звездой рассвета необъятный отчий край, чтобы тучи зла развеять, смелым, сильным вырастай. Должен знамя боевое ты без устали нести. Встань в ряды бойцов за счастье, жизнь народу посвяти. Всеми помыслами светлый и на слово острым будь. Мой малыш, благословляю я тебя на светлый путь. Дирбиэн дарбаан күннэргэ дирбиэн дарбыйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ тибийэн табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Саталаах саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьоно салайыахпыт, сааппат, саспат, саргылыахпыт. Хаарыан харамай күннэргэ хаһыытаан ыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кичимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйү күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрөтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан-оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Кыыһар сардаҥа уотугар кыһыл ийэбит дьолугар урун тускул тутуохпут, уруй айхал этиэхпит. Былатыан Ойуунускай Бу уоттаах бакаалы ааҕар Марианна Попова Саҥа дьыл аатыгар, саҥа кыыс дьолугар бу уоттаах бакаалы, бу төлөн тапталы көтөҕүөх көмүһүөм, көтөҕүөх өкүүчэм, хаппытаал алдьанан, хара күүс кыайтаран, үрүҥ күн анныгар, үрдүк дьол аатыгар үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ, үрдүөҕэ, күөх тус күн сирэми, бу сири таптыыбын, күлбэхтиир дьирими, бу күнү ыллыыбын. Үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа. Түөрт оҕом ийэтэ, түөрт кутум илгэтэ, бу уоттаах бакаалы, Бу төлөн тапталы көтөҕүөх көмүһүөн, көтөҕүөх өкүүчээн. Илбистээх тылланан, имэҥнээх дайданнан, эйигин кууһаммын, эйигин уурааммын, мин тойук туойарым, мин хомустардарым. Ол сүрэх үөрбүтэ, ол күнүм киирбитэ, өр буолла өкүүчээн, өр буолла көмүһүөм, көмүһүөм, үөрэбин, көрөбүн, күлэбин, түөрт оҕом ымаҥныыр, түөрт күнүм тырымныыр. Саҥа дьыл аатыгар, саҥа күн дьолугар бу уоттаах бакаалы, бу төлөн тапталы көтөҕүөх көмүһүөм, көтөҕүөх өкүүчээн. Удьуорбут ууһуоҕа, уруйдуу туруоҕа, кэриэс кэм кэрэлээх, кэрэх бэл үйэлээх. Биир өлөн сүтүөҕэ, биир үөскээн төрүөҕэ. Ким күнэ тахсыбыт, ким кэриэс хаалларбыт, сааскы күн буолуохтаах, саргылыы туруохтаах. Буоттаах бакаалы, бу төлөн тапталы, көтөҕүөх көмүһүөн, көтөҕүөх өкүүчээн. Сааскы күнүм сандаара тахсыытыгар саппыкы этэрбэһин саллаччы кэтэн, өрбөх куулун өттүгэр иилинэн, өлбөт соргулаах куоска обургу булгунньахтаах алаастан бултуу барда. Булуулаах-талыылаах өрбөҕүн иһигэр куруппатын кутта, өлбүтэ буолан, кутуругун субуйан кубулунан сытта. Өлүөх быатыгар өр буолбата, өрөгөйдөөх Байанайым куобах кыыла туора-маара ойон кэллэ, тула эргийдэ, өҥөйөн көрдө, өйүн сүүттэрдэ, сытын таптаата, өрбөх иһигэр ойон киирдэ. Куоска обургу ойон турда, куобахтаах куулу кум-хам харбаата, кэдэҥнии-кэдэҥнии кэлгийэн кэбистэ. «Кэһиилэнним» диэтэ, тэйбэриҥнии турда. Аламаас таас сандаарар дыбарыас алаарбыт күндээрбит аанын аһан, хоруол судаарга киирэн хоруйан кэбистэ. Хойболлон туран бу курдук диэтэ: «Күн судаарым, хоруол тойонум, күнүстэри-түүннэри күлүккэр үҥэр Харбас баай кэһиитин ыытта» диэн хаптас гынна сүгүрүйэн кэбистэ. «Харбас баайга баһыыбата тиэт» диэтэ күүстээх күдэхтээх күн судаара. Күн аайы хоруол тойонугар куоска обургу, куруппааскыны, куртуйаҕы кэһиитин аҕалан кутун тутта, кэмсиммэт гына сүрэҕин баайда. Саппыкылаах куоска Былыргы дьылыммын даатыгар быстан-ойдон олорбут эбит орто дойдуга миэлиҥсиһит оҕонньор. Оҕонньор барахсан олоро сатаан баран, ордук дьолу-соргуну булуо суохпун диэн таптыыр дууһатын таҥараҕа туттаран татыгыр гына өлөн түспүт. Уолаттара обургулар ойон тураннар уон күнү мэлдьи охсуһа-охсуһа үбүн-аһын үллэстибиттэр. Улахан оҕото миэлиҥсэтин ылбыт, орто уола таҥара табатын талбыт, оччугуй уолугар куоска хаалбыт. Улахан убайдарым ордугу ыланнар уһун дьоллонон олоруохтара буоллаҕа, мин эрэйдээх үчүгэйи көрбөккө, минньигэһи билбэккэ сордонуом буоллаҕа. Наай гыннар куоскабын биир күн эрэ сиэҕим, наай гыннар тириитин биир эрэ кыһын үтүлүк оҥостон кэтиэҕим диэн үөһээ тыына-тыына өттүгэстээн сытта. Куоска обургу оһох төрдүгэр кутуйах кутуругун кур-хар сии сытан иччитин истэн сиһэ кэдэҥнээтэ, иэдэһин имэриннэ, ытыһын саланна. Иччитин диэки көҕөччү көрдө. Эр бэрдэ, тойонум барахсан, этиэххин эттиҥ, сөпкө саҥардыҥ, саппыкыта аҕал, куулла кулу, саас кэллэ, бултуур буолла диэтэ, тыыллаҥныы-тыыллаҥныы оһоҕу тарбаата, тыл этиппит тойон иччитэ иҥиэттэн баран этэрбэһин уһулла илбириэн эрэр өрбөҕү биэрдэ. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаа өттүгэр ааспыт алдьархайдаах дьылым анаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ ичэн эттээххэ иһиллэ илигинэ. Баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах, Кэбиэлээтэххэ кэбиһилдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, ат алта киспэлээх атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах, алаҕаркаан тэтигэркээн, аан ийэ дайдыйан ананан айыллан, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан көҕүрүүр улаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор суунаҕалаах мууртаар бэйэлээх, орто туруу дьаҕыл дойду диэн олохсуйбут эбитэ үһү. Платон Ойуунускай өлүөн кэриэһэ. Будулҕан тумаҥҥа чымдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота борпоҥнаан оргуйар. Түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытарга түннүктүүн үөлэстиин барыта доргуйар. Биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥгийэр, быысталы билбэккэ буулдьабыт ыйылыыр. Бааһырбыт бассабыык өрүтэ мэгийэр, баастарын көрдөрөр, хаанынан хардыргыыр. Командир хаан хааҥҥа, кэннинэн кэхтимэ, хаатырга хандалы хараҕа хаайыытын хайата сынньартан харыаттан биэримэ, хаппытаал хабала ханна да хаалбатын. Платон Алексеевич Ойуунускай Көҥүл ырыата Дирбиэн-дарбаан күннэргэ, дирбиэн-дарбыан тураммыт, Көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Сатаалаах-саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааппат-саспат саргылыахпыт. Хаарыан харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөтүн түҥнэриэхпит. Килбик кичимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйү-күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрүттүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан-оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Кыыһар сардаҥа уотугар, кыһыл үйэбит дьолугар уһун тускул тутуохпут, уруй-айхал этиэхпит.